Vomu lang so long drugs kinep long. Kiso det karing pangchopi se kachelang chi aphan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangalong kirap kachohang. Crosswell timong Bollywood alamar janalong kachiparjan dun. Arthur Bamboo Industry Bangso Arthur Bamboo Industry long nang litum long ikji lake sofa set table bed beling hoton high krung flower stand cup tray pen danglok kapre son long ikji adim lake chingri berong dongkam mukam West Karbiang Long Klardaka chini je phan humri ignon 9957 767037 9957 775291 along humri ikta Arthur Bamboo Industry along Kardom pinyata babirta long penili sami mirinhan sepi pini birtang ton pen arju ponikta Borpothar Police Station ke parlo kra khajan police naka checking along kedam tang thang ni phai phor ni ada por phai kep apor malom ihum Dimapur pen Tejpur kedam bom abas along pen ke ongdong a drugs mati arakia hormu kinep dun long Birta kilong dun ating ke ihum bus registration number AS02 BC 9854 along kakuruk dun hutsi Athoila pen heroin along longpon Kineblong a heroin kaddu kawe gram truck sirkepra tokbor inkora sirkepla pen la solong bang hini atum aphan nep ingnang pondo Kachingnang check bang hini atum amen lake khogen bora ahem duligaon la pen babitra saikia ahem golakhat pusi pangthek pon Non Borpothar Police atum bi ponsi karjupatini asai deng ponsi hemkangsam thapondo Bokajan pen ananterang Karbiang Long Live Lakhain ko ra phonilip MEC constituency ke parlo koilamatia hawar tereng langso Joyram Teronarong Amikar Bormon rong piachor karing phangchopi artaningkan phokep kedamtang pinnanganani pen keso ajok sekachelang ji aphan Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kirap kachohang Karing pangchupi keso kachulong ke chenglake aso keso pensi pangchenglo bonda aso ni keso penamat ameka bang naingdang bomajok tebok terai pharmacy along dowai chonamsi chobomlo bangso pen ke mimi dera jok ke singa dowai si obomlo bonda non puanta ke miang thega bangke klang kledetlo bangso jok karing pangchupi keso pen kachepa jok ji aphan pura Karbiang Long Autonomous Council ke chari tumalong si se kachelang ji aphan si ningche theponlo Nonamat kaddu kavya phan kirap ki pivera bangku Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pendang lok MEC Pabitra Rongpi lapen MLA Dr. Numal Mumin apansi kachuning ria lamthi palepon Samini sechilang chechadero la sidang to pachuning rilo la bangso kisuba nang tum de nililang pon tekason te pusinang to panang chuning riduno nang limen bang kupsan ne limen ke Bormon rong pi apa nili chor men ke kareng pangchupi Alang liki so bangke kachichak nang aduk dupiklo bonta ahem kadure det pena jok keso kachelang ji aphan anta avarsai avidetlo Lasi Karbiang Long Autonomous Council ke chari ke thekiding atum cherap dun vek thapusi rongarat pen sitami kachuningri padopon Li andolo sitami lang litum taun an pen cherap chitudung lo stami ki miang thek ni litum chi thek long li det aposi la det ki jatum aphan il si nilitum chuning ripar pig lo nilitum aphan nang humri igra la bang so ke so aphan pider di pin pen nilitum aphan e thedung hospital apen ke thek sera doctor along nilipik lang pidam vek thala pen se nang lang pi vek thapusi nilitum ka do ka ve nilitum la Joyram Teron arong isi a member pen sa nilitum chuning ripar pig lo det ke jatum aphan la pen local MEC aphan sitami alang listami nang ka humri pen la bang so ke so aphan nang kilang pi vek ja phan si nilitum ninga klong panang li phans tami chuning li par piglo Lapenan parta kumatni ning kimya bang pujong si kera pidunchi pulote Google Pay number 9394455412 Samsung rong pialong paledam lote long ikpo Koilamati pen Samsung ingti Karbiang Long Live Crosswell timung
komat lo polote nang litum chini ta haipo alang li ke pen nangan karbi alamar jana long villain role ka cheparjan don ver abang phulo la pen non het jong pen nangan award ke long dhaniram tiso pen ke tok kabonda lamarjan karbiang long asamangkang along chot kali bonda India pen angtan Japan Tokyo arong sopia long Best Asia Film Award kilong dun tang mirbin po alamar jana long ta kacheparjan dun tang abang phulo ili karbia khayang bong sitami kit hegason nang do bom tanglo pejo pen karbiang long annongamen chithang pon bom tanglo lason si karbia lamar jana long kacheparjan dun atum bu sitami akang tuyang deng along mate Bollywood along sitami kingkam che Jordan pen ili karbia khay tuma phan ning ke parunga sonsi do bom tanglo la sonsi crosswell timung alang li puthot Bollywood along kingkam ka che Jordan pen ili karbia khay phan ning eke parunga sonsi thek pon long che thandam pulote alang li Bollywood along ke phong nia phongpo non pen kiching ke alang li anek along setame ka che parjan dun tanga bang phulo la pen non puthot zanbaj Hindustan ke pu Z5 original along ar koini phai inkwara trogar ni ka release alamar jana long che parjan dun thulo bangso lamar jana long che parjan abang phimate lead actress ke Tamil Telugu along che parjan abang phi Regina Cassandra henlo alang li phan ke kachini ni atum avidet tahai Regina Cassandra atum pen che parjan rapetsi alang lita red scarf militant mate extremist second leader arol si long dun long lason thak si Bollywood along ansot se ka che parjan dun ji aphan alang li audition ki pidun sitame pin nangan do lapen eprang sitame alang li phan akang to yang ding an thek dun thulong bomchi News Desk report Karbeng Online Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon Amar Jivan Rani rong pipi kudak laharian aprangai kisu amar yakong ave thang ave mala amar jivan dawai chulo amar yakong da dulo ge ikrom da theulo duta dumi mu cholo men ke ke in reng pi so amar jibon adwa ki chu penon asam u dumile e chia ko ke chung kreng u king sudam tan in men asam u dam un lo ron thom an lon non pen ka u dam un lo ma nên ku chu thu bom lo ren pi ana kan chu bom lo Clardak pen kachini ji aphan Troxy 5 hini tro pho 5 Troxy nerkapalong humri ignon Nijang Karbiang long wothat langso police station ke parlo pon dongkamukam police outpost arlo Satgaon hawara long ke do inut artaningkan thongkep Korom Singh Hanse kedamtang arkwai chikloni phai inkore hini ani amithanga hempen barju amat piniarni anta hem chelile de Korom Singh Hanse ingbot det pen mithanga hem asor adonarap atum pen un anke chiridunlo bonsitami piniarni anta chithek long le detlo Laso penajok a hemisi a donara batum pen ningduksi Korom Singh Hanse aphan puthot kachelong thuji aphan pini pherangke amai chophapon lo pherangke amai ke phahut kangbodet ningkan thongkep arta Korom Singh Hanse aputhak pherangke thingno ke than ponke Korom Singh Hanse a ok ke mepar pe pen ajok kamatha ja kongsirami komdet lapen Korom Singh Hanse ke barani lake kedamtang niphai inkore hiniani Satgaon a hithialong an Tata Mobile atrakalong dunjui pen non antame methanga hep nang chelile detno lasi bangso puthak dongkamukam police outpost along setami missing report pidamlo lasi ningkan thongke barta Korom Singh Hanse aphan badule theklong setami Satgaon a hithialong an nang thonduna sonte me parji pusi a hemasora tumpen kachuning rialam thepen pherangke thingno chepaklang ponlo mane chuning rilo nilike mane nili tum ki chu thek jun thek lo na so san ka matha ongsi masiala nili ne ngabang ta mane he ma vedet pujale he ala bongso pai bang ta medical college itu ko amasila ka jingtung lo ne mate ko sono ne ka chiri duno ne ko sono ne ama Tata Mobile chu khang dun lo ama dun juilo amasi Tata Mobile ngachi thabdu namu nit kar bi alam pensi purni mena bangke mane
nalo dam po pisi kari dunong tho la tum ta penan so boja dam lo amasi la tum kari dunong ke nalo dam po pisi kari dunong tho la si kar bia munit pusi nilike kitin kok lo amasi na ma jo ka munit pusi tami mane nang chi thon kok son te la da la a hem nang chini ni sita sat ga hi chi long le nang chi thon kok anta mane la ke a hem ma teng lo pule pude tami lo la si nilike chuning ri lo lapen korom singhan se phan madule theklong bang aling pusitami ningke me pen screen along ke paklang pon phone number 7204454418 along birtan nangki pivek chia phan korom singhan se a hema soratum pen karbiang long arada tuma phan chuning ripon kam police outpost along nili missing complaint pidam lo taring ko truck ani missing complaint pidam lo mahada constable si nang deng du nang deng dun lo amat nang li mathanang ne nilitum kon ma police outpost do an asamang kang an mise sabang nang sen pi po pojat lo maning na pathi le hela bangke sita pini pen kep tang lo non anta che thek long lela missing complaint ki pi ke der i atheke nili pai phanda difu medical college che ponang ko tarik re roxiar ni alang liphan difu medical college long an pon iklo adak admit le he ampa niar ni Tarikin ko rahini si nang ligo pa hem sira ma lalo dongkamukam pen wiki be karbiang long live kidam tang thang ni phai trogar ni turkey pen syria ader along chikli thepo kewanga jok ghonta isyang bong suri krip ho sose abang pho bang phiatum apran kidam nang labangso kisung along kerap ke pajir dunji aphan pura bitung hini national disaster response forest thi hekpen ndrf bang pharoisi kinang sot nai ahormu hortar lapen ke than ke pare tang ami thana tuma phan sitami adimaklong an ke pale dunji aphan toy dunlo kichenga chikli thepo ke bang lake syria lapen turkey along si 7.8 magnitude an lakha ponlo malongso por aphi uthot adun thua chikli ke bang lake Southern Turkey along 7.6 magnitude an lakha ponlo labangso jok bang pharuk krep ho abang phu bang phi phisar phusar riso ejang lapen krim somara tum setami apran ke dam dolo lason si bang suri sose amuluk aring ahu ke sonang setami dolo kaprek aderalong rachari asong lapen jabang atum tong sekot pen labangso abirta ribdun longsi kerap ke pajir dunji aphan setami kachisi kachedang pedoponlo India Prime Minister Narendra Modi setami ningduk chepaklang dun lo lapen aringa hu ke so bang phwa bang phia tuma phan sekelang ponji dowai lapen anparta kopima kerap kinangji anasonta pajirdun popu lamcha chipidun nonapor Syria lapen Turkey adetatum pirthe adang adet kedo anpen kerap kinang sot nai binong athe hormu hortar hem thepo towar thengpi thengprang hai hui ka hingnu ajok pinangana bang phwa bang piatum akisung ke phonang setami doji National Desk Report Karbin Live Tang de pinya daw berta ke lapuan si kang ton poniklo